Buenos días, mi nombre es Gladys Ixcha y hoy voy a presentarles la práctica de cómo se toman el pulso arterial, el foco de auscultación tanto cardiovascular como respiratorio. En el pulso arterial se debe tomar desde la cabeza hasta los pies en el siguiente orden: temporal, carótida, axilar, humeral branquial, radial, cubital, el femoral, el popliteo, tibial posterior y pedia. Buenos días, mi nombre es Gladys Ixcha y hoy voy a atenderte. ¿Cuál es tu nombre? Un gusto, mi nombre es Jordi Ixcha. ¿Cuál es tu edad? Tengo 18 años. ¿Has presentado alguna patología en el pasado o recientemente? No, señor. ¿Tienes algún antecedente familiar, ya sea con un tumor, algún cáncer? No que yo recuerde. Bueno, hoy voy a tomarte los pulsos, también voy a revisarte los focos auscultativos, tanto cardiovasculares como los respiratorios.